Mga ka-enjoy, mga unta og grapes. Abunda may grapes karon mga ka-enjoy kay nay nag-sponsor, sponsor. Mayaman sponsor o guwapa kay ko naka-lipstick ko. Lipstick lang yan ha. Sarap. Asim. Kaon. Kaon. Kaon is life beta. May matamis, may maasim. Okay lang, libre naman. Kaon. Aw. Afford. Sa pobre lang afford. Pobre lang maka-afford. Ang dato dili. Asim.